moustache. Ce n'est pas méchant quand je me fâche. Certains disent que j'aime boire. C'est que je contrôle mon désespoir. Qui c'est qui parle? 1, 2. Ah, mais c'est Benoît. Dis bonjour au micro. Bonjour au micro. Comment tu vas, Benoît? C'est bien Benoît Vauzel, je suis pas. Non, moi c'est Richard Mazdaou. Non, arrête tes conneries. Oui. On sait que tu es Benoît Vauzel. Oui, je suis grand et beau, c'est ça, non? Ouais. C'est grand et beau. Chanson. Et tu es tout à fait comme il faut. Oui. Dis-moi, Benoît. Oui, mon canard. Depuis le temps, je t'en prie, pas de familiarité, non. Je vous prie. Hein. Restons sur le quant à toi. D'accord, lâche mon genou, alors. Depuis quand vous faites de la chanson, Monsieur Vauzel? J'aurais tendance à dire, jeune homme, que j'ai commencé tout petit, avec ma grande sœur. Ah ouais? Ouais, on écrivait des belles chansons, qu'elles étaient belles. Des belles chansons qui étaient belles. Ah, et qu'on a même chanté des belles chansons, trois fois. Et quand c'est que vous êtes lancé en politique, alors? La politique, c'est encore plus petit, ça. C'est au sein de ma mère. Je préférais celui de gauche. Ben oui, vous avez été élu à Arles. Oui, au sein de gauche. Oui, ouais, c'est ça. Et pourquoi vous avez laissé tomber la politique pour faire de la chanson? Parce que la chanson paye beaucoup plus, monsieur, que la politique. Ah ouais? Soyez réaliste, mais oui. Ah ouais, d'accord. On parlait avec Cahuzac l'autre jour, il prend photo. Ah oui. Eh bien, vous vivez de ça ou c'est ça qui vous non, fait vivre? Non, je vis d'amour et d'eau fraîche surtout. Ouais. Et puis des grosses ventes de disques que je fais à droite à gauche. C'est vrai, en Amérique, je sais que vous êtes connu en Amérique. Oui, oui. En Californie, j'ai une chanson qui est passée d'ailleurs. Sur une radio locale. Ah ben, ils vont vous voir à cette interview débridée. Certainement, oui. Ouais. Et ce que j'aimerais, parce que justement, avec tout ce qui se passe en ce moment, j'aimerais savoir ce que vous pensez de... De ce qui se passe? Ce que vous pensez. Est-ce que vous pensez d'abord? Alors écoutez, je suis très ennuyé parce qu'il y a très longtemps que j'ai arrêté tout ça. J'ai trouvé ça très fatigant, inutile. Donc en fait, je ne pense plus. Ah, d'accord. Je ne pense plus du tout. Bon. Voilà, une autre question? Oui. Est-ce que vous avez un message à faire passer au monde entier, puisque vous allez être vu dans le monde entier? Est-ce que vous avez un message à faire passer à vos frères et sœurs humains, si jamais... Oui, alors en fait, votre expression me rappelle le message que je vais faire passer à mon dentiste. Oui. Il doit préparer mon dentier. Oui. J'aimerais bien qu'il aille assez vite, parce que j'ai du mal à sourire. Ah d'accord. Voilà. C'est ça votre message? Oui. Pour l'humanité? Oui. Mon dentier, s'il vous plaît. Ah, c'est mon dentier, s'il vous plaît. Bon, ben, c'est un beau message, un peu dérisoire, mais qui ne cadre pas trop avec votre façon de penser le monde. Mais bon, si c'est votre message, c'est votre message. Tout à fait. Thierry. Merci, Benoît. Je vous remercie, Richard Mazdaou. Aujourd'hui, je repars en voyage. Beaucoup m'ont promis le naufrage. En me disant, c'est plus de ton âge, laisse Nabila faire des ravages. Je suis grand, je suis gros, je ne fais pas comme il faut. Et si je porte des moustaches, ce n'est pas méchant quand je me fâche. Certains disent que j'aime boire, c'est que je contrôle mon désespoir. En tous les cas, on ne m'empêchera pas de penser que le cul d'une belle, c'est bien plus beau qu'un évêché. Soin de soin. Les mots de ma vie, les mots de ma rue, je crois qu'ils ont un peu vieilli. Dans ma mémoire, ils s'accumulent, et quand ils coulent sous ma plume, au fil des jours, au gré du temps, je crois voir de vieux combattants. Dis-moi le mot, mais d'où viens-tu? Toi le roi des malentendus, tu fais le malin, tu te prends pour qui? Tu resteras un incompris. Et c'est ainsi que chaque soir, rayé d'un coup de crayon noir, sitôt couché sur le papier, je les renvoie dans leur quartier. Les mots de ma rue,
les mots de ma vie. Comme moi, ils ont les cheveux gris. Les mots de ma vie, les mots de ma rue, on pourrait en mettre au rebut. Et pourtant, je les chante encore dans les bistrots jusqu'à l'aurore, mes compagnons.